Ekitabo kya Amosi eshuura ya mushanju. Ekifubiro ky'omuzinga gw'enzigye. Eki nikyo Mukama Ruhanga yaanyorekire. Reeba, akaba naakanyisa omuzinga gw'enzigye, obwo oruhiira nirutandika kumera, kandi orwo ruhiirano rwamezire, obunyaatsi bw'omugabe buherize kutemwa. Ku zaaherize kurya obunyaatsi omu nsi, naagira nti, Ai Mukama Ruhanga, ninkweshengyereza, gira embabazi. Yakobo naabaasa ata kugumaho, haza ari mukye? Mukama nikwo kwegarukamu ahabw'ekyo, akagira ati, Tikiribaho. Kandi eki nikyo Mukama Ruhanga yaanyorekire. Reeba, Mukama Ruhanga akaba naayeta omuriro kugucwisa orubanja, gwamaraho enyanja mpango, kandi gukaba niguza kumaraho n'ensi. Bwanyima naagira nti, Ai Mukama Ruhanga, ninkweshengyereza, rekyera aho! Yakobo naabaasa ata kugumaho, haza ari mukye? Mukama nikwo kwegarukamu ahabw'ekyo, Mukama Ruhanga akagira ati, N'ekyo tikiribaho. Kandi eki nakyo nikyo yaanyorekire, Reeba Mukama akaba ayemereire aha rugo rw'amabaare orwombekyesiibwe kariisho, aine kariisho omu ngaro. Mukama yambuuza ati, Iwe Amosi nooreeba ki? Naamugarukamu nti, Nindeeba akariisho. Mukama nikwo kugira ati, Reeba, ninta akariisho omu bantu bangye Isiraeli, tindibasaasira bundi. Emyanya mikuru ya Isaaka ey'okuramizamu eryahinduka ebifurukwa, n'emyanya ya Isiraeli erikwera esheenywe, kandi ndyaimuka ndwanise enju ya Yeroboamu na rurara. Amaziya okurega Amosi. Bwanyima Amaziya omunyamurwa wa Beseri yaatuma ahari Yeroboamu omugabe wa Isiraeli, naagira ati, Amosi akugiriire enaama y'okukora kubi ahagati y'Abaisiraeli, kandi ensi yaitu terikubaasa kugumisiririza bigambo bye byona. Ahakuba oku nikwo Amosi arikugamba naagira ati, Yeroboamu aryaitwa na rurara, na Isiraeli aihwe omu nsi ye, atwarwe omu bukwatwa. Bwanyima Amaziya yaagira Amosi ati, Iwe muhanuuzi we, irooko ohungire omu nsi ya Yuda, obe niyo waahwera omushumi, ohanuurireyo. Kwonka otagaruka kuhanuurira Beseri, ahakuba n'omwanya gw'omugabe ogurikwera, kandi ni nyaruju y'obugabe. Amosi okwetonganira. Amosi yaagarukamu Amaziya ati, Nkaba ntari nabi nari mwana wa nabi, kureka nkaba ndi omuriisa kandi omusharizi w'emisikamoori. Bwanyima Mukama yaanyiha omu kuriisa amatungo, yangira ati, Irooko ohanuurire abantu bangye Isiraeli. Mbwenu hurira ekigambo kya Mukama. Noogira oti, Otahanuurira Isiraeli ebirigibaho, kandi otagamba ekigambo kyona eky'okuhana enju ya Isaaka. Nikyo Mukama arikugirira ati, Omukazi waawe aryaba maraaya omuri oru rurembo, batabani baawe na bahara baawe baryaitwa rurara, kandi ensi yaawe eryabaganisibwamu omugoye. Naiwe oryagwa omu nsi etashemeire, kandi buzimazima Isiraeli aryaihwa omu nsi ye atwarwe omu bukwatwa.